السلام عليكم يا أستاذ. السلام عليكم يا أصدقائي. السلام عليكم يا أصدقائي، كيف الحال؟ اليوم سوف نرى شرح كيف نقوم ب... السلام عليكم يا أصدقائي، كيف الحال؟ اليوم سنشرح برنامج المونتاج بالأمازيغية، لأن الشروحات بالعربية متوفرة جدا. لذلك غاساد را نشرح يان البرنامج س تشلحيت إن شاء الله، الأمازيغية. مانيك اس تسكرت المونتاج س يان البرنامج ياضنين ن الحاسوب اسماس CapCut. CapCut يان البرنامج يواعرن، يعزا داري تنكرت استخدامغ، يا سلام، يفسوس، يخفيف، را كن يعجب هو هذاك. غير هو البرنامج هذا غيلا ور كيس فهمت والو. مرة را يتخدام بلا la connexion، مرة را يتخدام ضروري la connexion. ايوا ما تفهمت ور يلي. بالنسبة ل programme هذا اسماس CapCut، إلا حتى غ التليفونات إلا غ البيسيات كلوتن. يلا عاد أنزر الشرح. غ اللول خص تكشمت أيتما د يستما داك هكا زوند البلاصة تدرتي nouveau projet. هكاك غير أرا نقلت س إميك أر د يبين. هاتين، هاتين، هاتين. هكا. هاي، هاي. المهم، غيلا أيتما د يستما، واخا يون نمزح نص ن الشاشة غيد سوق ديال الرسوم. صنايص نمزح نص ن الشاشة، ولكن يقدر أد سوق يبين كرا. المهم، مانيك اس تخدمت غيد يرخا بزاف تنتان. ديما يخص تعقلت ف غويد أشكو ار تيلين أي برنامج المونتاج غادي نستفاد زوند غايا. نستفاد أسيدي l'audio، هاتين إعدادات الصوت دائما. زود مثلا هاد l'audio غيلا. Les médias، بلاصة les médias غيدا غادي تلوحت الفيديوهات نك د التصاور نك اللي تريد تسقادت الفيديو. غانا تريد تسقادت الفيديو، تريد تلوحت غير. لا غادي importe زعما، نقيس لوح الضايان. المهم، l'audio هي الصوت، الإعدادات ن الصوت. غير دارك يتيني حتى غزارت أتشارجيت، يعني، الموسيقى مباشرة من موقع، من ال programme. يعني س la connexion، يقدر لا. Sound effects حتى نتنين، يعني المؤثرات ن الصوت، زوند الأصوات ن بنادم حتى الزالي حيا لا يفتو دغيا. ال copyright check حتى تفولكي داغ ال programme، هذا كيسكر ال copyright check، يعني يتحقق إذا كانت لديك الحقوق الطبع والنشر في الفيديو أم لا. نعم، هذا يتحقق، ولكن يحتاج la connexion. أراك يتشبع الفيديو كيزدر يسكر المشكل الحقوق نغدو. يا سلام، تلك ال partie دور، سي تفتكر البرنامج ياضنين. غايا ياضنين، غايا ياضنين واش تسخدم، واش تسخدم. تيك توك، تريد تلوحت مثلا الفيديو نك تيك توك مباشرة، يعني دوكان تسكدات الفيديو غير تلوحت تيك توك مباشرة س la connexion. هذا ال texte هو البلاصة ال texte يبين نيت، يعني غير هاد تبدوت غير تسكت مثلا مقدمة كرا الفيديو تبدوت ال texte. مثلا اختار تلقى، اختار درتي سكرت ال subtitles، يعني الترجمة الكتابية. درتي تسكرت ال partie هذا، كيف تدرت هكا مثلا. هاك التقليع هاي تحوز الدار. لقنا تزرت طويل، دريت استيس قصير، دارك غير زائد ناقص حوز كاع. ناقص خطة لفن، درت استيس ناقص كثر راش سكر دغيا. درت استيس زايد دغيا. أشكون، بالنسبة، نفترضوا مثلا كي تريد تكتب السمية نك في كي الفيديو. السمية زوندا اللوغو مثلا. أتشكت مثلا صغير. افترض نكون كيز نسكر ياسين مثلا. ياك. زدار داك ودانا تجبد حتى داك كله في كي الفيديو، ولا الرق. هذاك ودان كلشي الفيديو كركيس تيلي السمية. تن أول حاجة. تاني حاجة، ريت كيسكرت مثلا ترجمة كتابية مثلا، زود كيسكر الأفلام دغيا. هذا كده سيدي صغير، نسكر نكوي مثلا، كيس نكتب نكوي مثلا، سلام، أهلا، بخير. أصلا الصم الزريكة. أرباكو. أصلا الصم الزريكة. تاوي ستي تصغي. سوز دار الفيديو غير البلاصة حتى لي الكتبة مترجمة. Iɣ akk nra a gis nskr taɛrabt matalan, ɣid ixṣṣa ad tssnm yat lḥajt tga muhimma bzzaf ɣ lprogram ad, wa huwa lmuckil lwaḥid lli daɣ gis illan, huwa ur gis tlla taɛrabt, ur gis tlla lɛarabiya. Iɣ skreɣ ɣida, iɣ skreɣ matalan, skreɣ kra s taɛrabt matalan, ad ar tktab usgad win ur nitbɛen. Ad tktab ɣid ɣida: salam, bixir. Ccaca ur gis iqli walu. Yaɛni ur iqra lktb. Wayna ɣad illa dars yan lḥll, illa dars yan lḥll, wayna iḥtaj la connexion. Manik as ra tsgaddat lḥll n ɣaya? Ar tackat s ɣid. Ar tackat s Google, tkbt gis Arabic text, tklikit f lktb aya. Ak d yakka lblaṣt ad ɣila. Lblaṣt ad ɣila a sidi, ar gis tketbt inna trit ad t tketbt hammasnt f lvidyu yan matalan. Salam matalan, tqdim matalan: أهلا بكم، أهلا بكم في قناتي مثلا. أهلا بكم مثلا في قناتي. Ma iskar ɣwad ntta ar isgllab lktb. Akk nti drit xtta, ad t isgllbt. Waxxa ḥṣa ḥtt fugayen, blati. Tbayn awn ɣila. Blati, blati. As nkupi, as nkupi rraq. As itti nit ɣila nluḥ tin ḥmmas n lprogram. Iɣ t nluḥ ɣila d ɣika. Ad nkz ntlwaḥ lktb lli gllbn, yak? Tira s tẓrt ɣid tgadda ɣila. Blati. Azwar ɣalli nsgllb nnuɛ n lktba, nnuɛ n lktba, as t ittafad ɣid. Ar tklikit ɣid lfont, gis uzdar ad ak ibayn nnuɛ n lktba, tira s taɛrabt nit. Zid, zid, zid. Ɣan ccinwa, sir ɛla. Hatina. Uxtad matalan. Llant gis kra n lktba. Tlla ɣid xtad nit, lli gan Arial tantad. Wani iɣ trit kra nat isdikurin, ar tackat s ɣid. Tagi font décor. Kuni as-tkta lɛadiya, tadrti ar textart Arial matalan. Ẓer s tadi ɣid ɣila tgadda lktba. As-smẓi smqurta. Tuẓa kada skart matalan. Mbeɛd, ma k-ixṣṣan ad tsutgt kra lḥaǧt tga lmuhim, ad t-tggan medden i lktba ḍaruri. Xtar isawen nniɣ lprogram lli n Movavi Auditor ur gis tlla. Ɣwad ad tlla gis. Ar tackat s ɣid, ad textart matalan xtta. Ad ukan textart xtta, lktba ar fell-as ittili useklu. Ittili useklu ḥt ɣur din, ar daɣ tukkit s uzdar. Atiha, ar tzayat aseklu yan s xtta. Ṣafi, akudan, akudan, smitu, akudan ẓḍart, yaɛni lvidyu, ad as kulci tgt nxiran. أوكي. Lmuhim, xtad bnnisba l ttarjama, ar tskrt matalan kra n ttarjama i kra n lvidyu. Ar tmnnaḥ lvidyu ad ur iṭwil. Nfs lqaḍiya titggat iɣ tskrt ttqdim. Xtad ad itga ɣir, ad iskrt ɣir lweqt nra tskrt matalan ttarjama i kra n lvidyu. Amma tillan ɣir ddikurat yaḍnin igan xaṣṣ n ttqdim. Iɣ tucit ɣir matalan effect. Ẓrit-ten. La gis kra n ɣwid tnẓwar tcharjit, ẓrit lconnexion. Kulci ɣwid lli fell-as ssahmat meẓẓin, yaɛni ixṣṣa-k lconnexion bac ad tcharjit ɣwid. Ad tcharjit ɣir lmrra llula, ṣafi, abda ad tɣaman akk daxel lprogram. Bnnisba l lprogram, is ak itgga cciɛar ɣ wammas n lvidyu niɣ d uhu, ɣwad ma s ifulkin ntta. Ḥtta cciɛar iɣ ak akk illa ḥ lvidyu, ur ittili f iggi lvidyu iɛiq ula kra. Nttan ur ittili bla ḥ lxar lvidyu, lweqt nna kull ikmmel lvidyu, ɛad ak ar gis yan juj tawani illa gis cciɛar. Yaɛni ɣir ɣ lxar lvidyu, maci ḥtta f iggi lvidyu nkki, uhu, s as ka tzayad yan imik, yan juj tawani ɣ darsn gis cciɛar nsn, waynni ur ak tggan cciɛar nsn ntni f iggi lvidyu. Ɣan as ifulki, yaɛni nttan ra s istixdamt bixir. Maci zund lprogramat yaḍnin ar ak tggan cciɛar nsn f iggi lvidyu, mɛnkac, yumẓ-ak nṣ n ttṣwira, niɣ d yumẓ-ak lqent n lvidyu, ur ak ittajja gis tgaddat walu. Lmuhim, ɣwid gan ddikurat, hati kulci ɣwid ddikurat ad gan. Wid gan ddikurat n lalwan, ha willi gan daɣ ddikurat n lketba, lketba lli aqlayn, lketba lli tukkizn, lketba lli fettun s jjnab, zund ɣa iskaren ḥla flan. Neftareḍ nekkni matalan nxtar kra n matalan zud xeṭṭa, ncharji, kidari connexion. Ɣid lliɣ tcharji ẓer mani ka tga, ad adreɣ ɣir i zaid rad d-tack s ɣid. Ad ukan d-tack s ɣid a sidi. Tack s ɣid. Ɣid kulci ɣilli lla nḥeṭṭ ttṣwira, ad ar k-tban ɣid ḥejjen. Matalan VSC, ma trit ad gis tskert kra. Uhu, ḥit s tka ajj txwa iɣ ur trit ad gis tskert walu. Ad nack matalan United States France, ad tt-badleɣ matalan, ad gis skreɣ matalan, ktbeɣ, ad skreɣ azul, azul aytma. Xtareɣ newsletter, ur riɣ ad gis geɣ walu matalan. Ḥit xt, ajj ɣar xtad matalan. Iɣ d-uckiɣ ɣilad surriɣ ɣwad s ɣid, ad rḥiɣ xta. Ula ad rreɣ espace, ad ar k-tbayan mani ka s raḥ tbayan. Ẓriɣ xta druk ad tfettu. Sok tbidd. Lmuhim, ad gis tili gaddani. Tali gis kra n lmuckil waqila. Nẓra ɣid. Xtad matalan. Comment dire ? Gis nsker azul aytma. Nsker ɣid merḥba bikum. Merḥba bikum darna. Nẓer ma ka tga ɣila. Ẓrit azul aytma, merḥba bikum darna. Ẓer ddikur, ẓer. Ya salam. Yaḍwi Rebbi tbayen-iyi tṭewweḍ, rad skreɣ ḥika tseqsirḥt. Hakkak. Asi ackiɣ di ddeqs ixf ad, ixf n xta. Skreɣ luḥ daɣ kra n yat yaḍnin. Matalan, xtad matalan. As-twer tcharji anki. Ad ukan tcharji skreɣ-as daɣ zaid, ay daɣ tack s ɣid. Ad ukan daɣ tack s ɣid, klikiɣ fell-as, ackiɣ s ɣid. Ad sbadleɣ daɣ lketba-ad, ackiɣ s ɣid, skreɣ gis. Skreɣ gis Yasin Angurram. Rced ssmiyya n la page. Ad as-naqes s ɣika. Tad ar sis-tnaqqast. Ar sis-tmeẓẓit. Ẓrit mani ka tga ɣila. Aytma d istma, qqna tjurrit xtad s ɣi. Tad ar tis-espace, qqna tsexdem tad ar tis-espace. Ẓer mani ka tga ɣila. Tbayen xtad tṭewwel s texsirt. Tbayen xtad daɣen tṭewwel s texsirt. Luqt nna tga ɣika, ad n-taft ɣid imik n tillas, ma iga imik ad n tillas. Lferq ad li tujjit ɣid, ixṣa ad tjurrut xtad s tizdit xtad. Bac ad gis ur ili lferq. Ẓrit mani ka tga ɣila. Ṣafi, ma kzas ur txṣan bac ad tskert lmuqeddima, s tggat ɣa lmusiqa. Ack-tt s ɣid, ad s-neg lmusiqa matalan, ack-tt s l'audio. Trit ad tasit kra n lmusiqa tluḥ s tid ɣid mubacaratan. Wala as-t-id-tasit ɣar ɣid matalan. Nekkni as-t-id-nasi ɣar ɣid. Wala as-t-id akk nasi nekkni ɣid nit. Ɣ darneɣ. Dack matalan s ɣid, min ɣ dar tlla lmusiqa. Xtad nit, ad as-neg xtad nit lawel, as-t-id-nasi ntlq-as. As-t-id ukan tasit ar ɣid tlqt-as. Mc azkka tlqt tajjit. As-t-id-tcɛel, ẓer ma ka tga ɣila. Ẓer ma iga ddikur, wayen ixdem Rebbi, tujjit awuz nek f espace, ad ukan sul tfettu luɣniya. Yeɛni ma k-ixṣan tskert, ixṣa tbit luɣniya bac ad ur tkemmel s lqeddam. Bac luɣniya tili ɣar ɣ ddu lketba, ṣafi, ad tack s la fin n lketba, atti. La fin n lketba, ntta taya. Ad tack s la fin n lketba, tgis s uzdar tmuntis, ar ixf n lketba nɣi. Tad ar ti xtad n tama n lmaws, xtad n tama n lmaws ula ɣir xtad atti. Xtad agan mani ka s tbit lvidyu. Ti xtad s tbit. Ad tukan tbit, tklikit fell-as. Cliquit fell-as, akkiɣ fell-as iḍewwer umlil. Tadrt-nni d akud ad n-isuprimi. Tadrt isuprimi ɣ ammas n lklavi. Hati temḥa. Temḥit s tnit, hati temḥa ɣilad. Neẓra-tt. Yeɛni nkni ɣilad ad nɛdel lmuqaddima kullu-tt s wa. Hakak, bada ɣ sul ixṣṣan. Iɣ daɣ tuckit s ɣi. Aya wid bayen. Tessnem ammugan. Neẓra ɣad yaḍni. Caption, ukan caption nxtar. Wad ur nesteɛmel, ur smayda ɣir stickers, bayen tni stickers hiya l-imujiyat. Iɣ tbda tkt l-emoji kra lvidyu. Walu tka tcharji, tasit tluḥ-tt-in daɣ, tasit ɣar ɣikan s la souris, tluḥ-tt-in ɣ lblaṣt lli trit. Ɣid wala ɣid wala lblaṣt nni trit ad gis tluḥt stickers. L'effet daɣ tfulki. L'effet hiya lmu'attirat n lvidyu. Hada ad nasi kra lvidyu tluḥ ɣid bac ad as-nkker lmu'attirat, ẓert mani ɣa isker. Nẓer a sidi kra lvidyu. Ɣir ad nkni lvidyu nusi-t-id nluḥ-t-id ɣid. Nusi ɣikli zd nluḥ lmusiqa. Ukan itters aɣ-nit mubacaratan ɣ lblaṣt. Mani kan ask nekki aṣlan lvidyu ad riɣ mbeɛda. Huwa l-lewwel ad ḥiydeɣ lmuqaddima-ns. Fleɣ gis ɣar yan ṭṭerf meẓẓin bac ma f nskar ccerḥ. Rad jurruɣ xtad meẓẓin illa ɣ uzettar, ntta d as tḥerrakt. Bac ad tẓert man lblaṣt trit ḥ lvidyu gis tbit. Blati, tani ḥaja beɛda, blati nsker naqis ɣid ɣ jjnb ad bac inaqs xtan. Ay naqs lḥajm n lvidyu. Zund ɣika ɣila, hati nuqs mzyan. Ukan trit ad tessiɣzift lvidyu, ad tadrt i zaid. Walakin, ar t-tessiɣzift ɣar mn ḥayt iɣ fell-as txdamt. Mci s ar t-tessiɣzift ɣ luqt. Yeɛni luqt ar tɣama hiya hadik. Waxxa tskert zaid wala naqis, luqt ar tɣama hiya hadik. Iska, ntta is ad k-ijbud wala ar tɣilli, ar t-iseqṣir. Lmuhim, zud ɣikan, ra yi-tfehmem. Lmuhim. Waxxa. Waxxa, waxxa. Kra lvidyu n ccerḥ a sidi. Waxxa. Ad d-ackiɣ s ɣid ad bbiḥ lblaṣt-a. Bac ad bbiḥ lmuqaddima-id nɣi. Amẓ ɣar yan ṭṭerf meẓẓin zund ɣika, daɣ ackiɣ s ɣid, klikiɣ daɣ f ɣid, bbiɣ daɣ lvidyu bac ad ḥiydeɣ la fin n lvidyu n lexxer, maci ad iɣama ɣar ugzzum-ad. Agzzum-ad ɣid rad t-awiɣ, ad t-jurruɣ s lqeddam, hati, hada igan lqeddam. Hati, hata xti tisfra-yad aygan lekdba lli nsker ssaɛt-lli, daɣ ad rreɣ i zaid bac ad jebdeɣ amci ibayen. Ad ukan jebdeɣ, surriɣ-t s lqeddam, s llewel, maci ay iban lblan, serseɣ aseṭṭar ad umlil ɣad ɣid bac luqt-nna skarɣ zaid, ay tbayen ɣir mzyan. Bac akken i t-ibayen mani xt-serseɣ-t ɣila, yalla, jju. Ɣila daɣ, smitu igan lblaṣt-ns. Saxur xti-t-zwar daɣ tisnat twal. Lmuhim. Kli tsuggam kad ɣila, nekki riɣ ad bbiɣ ṣṣawt i lvidyu, yeɛni kci matalan, ar fell-as klikiɣ, ackiɣ-d s ɣid l'audio. Kulci xti-t igan daɣ liɛdadat, luqt nna tklikit ɣila f lvidyu, ak d qqiment liɛdadat-ns ɣid. Matalan, ɣilli kulli iga lmuhim, liɛdadat n lmusiqa, acku beɛd lmerrat ar tluḥt kra lvidyu, gis kra lmusiqa, trit ad as-tbit ṣṣawt, hati, lvolume. Ṣṣawt-ns, trit ad as-tzaydt, ar t-tawit ɣiga, trit ad as-tnaqst, ar t-tawit, trit ad as-tnaqst, ar tskart ɣiga, trit ad as-kullu tbit ṣṣawt, surit s la fin. Hati ɣir ad ṣṣawt ur gis lli. Kliki daɣ fell-as, ha noise reduction. Matalan, iɣ trit ad tḥidt ṣṣdaɛ, iɣ dark illa ɣ ṣṣawt, trit ad t-tḥidt, ar tskart lɛalama f xta. Ar tskart lɛalama, bac ad ak-iḥid ṣṣdaɛ, iɣ d wi Ṛebbi illa dark kra n ṣṣdaɛ ɣ ammas n lvidyu wala ɣ ṣṣawt. Hakkak. Darnɣ ɣid ṣṣura, ṣṣura n lvidyu. Ma trit ad tskert matalan kra n llaqṭa, kra n yan, tumẓt lkamira. Xta d igan ṣṣura, ya imma as-t-tzzugst, ya imma as-t-tesseɣlit. Hak ar tjerrabt, matalan tzugst, tjerreb. Is iserbi neɣ d is iteqqel. Skert-as daɣ ɣika. Ak-d-tban lferq. Ɣika. Ɣilad is itqqel. Ẓer. Ma tskrt ɣikad is ra isrbi. Mkan iga. Lmuhim ɣid igan. Bac igadda. Almi tsun. Ɣad igan lmuhim. Ndammas n lvidyu. Lvidyu da ɣ fell-as klikin, nftaraḍ nukni trit as tbaddlt llun wala trit as tgaddat ḍḍu wala ɣir. Ar tackat ɣid adjustment. Adjustment wala lfilters. Ar s tggat lfilters. Ar as tbaddlt lkulur. Lmuhim ɣayad lli igan lmuhim, ɣayad igan lmuhim. Lmuhim ackid nna nukni l'effet ɣ nbidd yak, lmu'attirat n lvidyu. Nẓrat lmu'attirat matalan. Daɣ ncharji, njarrb. Lukan icharji, asiɣ-t-id nit, ẓer mani ɣ ra t-tgɣ. Ẓrat nttan iga llun-ns bnafsaji. Ɛlac? Acku tẓrat ad daɣ sis tlɛabt. Ẓrat matalan lblaṣa ad as-gɣ lmu'attir-ad. Yak? Lblaṣa nni ẓer ad as-gɣ kra lmu'attir yaḍnin. Ẓer ad as-gɣ kra lmu'attir yaḍnin, ɣ iɣ riɣ nekkin nafs lblaṣa wala lvidyu kullu ta gis yili nafs tta'tir, ad amẓɣ ɣar ɣid, ad t-ackaɣ s jjnb, jjnb zwar fell-as klikiɣ, ackiɣ-t s jjnb dar tumlilt ad meẓẓin, llaffa-nnes, taɣemmirt-nnes. Jurruɣ-t ɣikad bac ad tili kulci f lvidyu, tta'tir yili kulci f lvidyu. Trit a yili ɣir f ugzzum meẓẓin ar skart ɣika. Ar t-tessemẓit, yeɛni ar t-tessemẓit, ar t-tmeqqurt, ar fell-as tḥekkemt, mani ɣ trit ad as-tgt tta'tir. Ɣad iga lmuhim, kulci ɣar ati nafs, kulci ɣ wid tta'tirat muxtalifin, yeɛni. Kul tta'tir d mani ka iga. Kulci ɣad iga tta'tirat n lvidyu. Ad textart kra tta'tir nna k-iɛjbn, tkt lvidyu-nnek iɣ trit ad as-tgt kra n tta'tir. Ad tackt s transition, dima transition ad t-in-tufit ɣ lbaramij n lmuntaj, ar ittɛni smitu, ddikurat lli ttilin ɣ tuẓẓumt n ttṣawra, yeɛni mani ka s trit ttṣwira wala lvidyu ad tntaqel ma bin ttṣwira d ttṣwira yaḍnin, neɣ d lvidyu d lvidyu yaḍnin. Hadi rad awen-mliḥ manik, acku matalan nukni s ɣi. Nekki matalan ad as-gɣ kra n transition, fell-as tudert ɣikad ra k-ibayn. Ma tiṣber. Tẓrat ddikur nna akka fell-as sers lmaws ad ra k-itban manik zeɛma iga ɣayan. Ar t-nacka s ɣid nukni matalan, hadi. Lblaṣ nttan ar ittili, ikelli s nna ittili bin ttṣawr neɣ d bin lvidyuwat, yeɛni tuẓẓumt-nsen. Ad d-ackeɣ matalan s ɣi, rad zwar bbiḥ lvidyu, yeɛni lblaṣ lli s riɣ ad gis gɣ lintiqal, asiḥ-t-id, ḥ-t-id ḥ tuẓẓumt-nsen. Ẓer tlq ɣas. Azukan tlq ad itban ɣikad s umlil. Iɣ d uckiɣ ɣilad sɣmaɣ lvidyu, ẓer manik ara k-itban ddikur. Ẓer manik as intaqel bin lvidyu ṭṭerf lli zwarn d ṭṭerf wis sin, n ddikurat, ddikurat ar ttilin ɣ tuẓẓumt. Wad igan transition ar t-in-tafat kulci lbaramij n lmuntaj ar t-in-tafat taqriban nafs liɛdadat, nafs liɛdadat. Lfiltr hati ibayn, lfiltr hati ar ddikur, lalwan, ar tsbadat lalwan i lvidyu. Llun nna k lli iɛjbn iɛemmer ɣid s lfiltrat, ha. Sul ar tuggist. Mc kelli ixṣṣan ad nkulu tkemmelt. Ma sul iɣaman, iɣama ṣṣawt, trit ad tsejjelt matalan ṣṣawt, bada yamskrḥin. Lblaṣt, tlla ɣid xtad atta. Hati ar gis rrekord. Fell-as tklikiḍ ɣika, iɣ trit ad tsejjelt ṣṣawt-nnek. Hati. Hay nekki ɣid asawal, tẓrit. Lmikrufun-nnek ad ar ɣilli. Ar fell-as tklikiḍ ɣika, iɣ trit, click to start, yeɛni bac tebdut ad tsejjelt ṣṣawt. Matalan iɣ trit ad tskart tarjama i kra lḥaǧt. Zun gis askar tarjama i rrusum. Hatin ibda ɣilad. Mani kan kidaw, ac kidaw, mat kidaw, ayaw, waw, waw, ac kidaw. Isfhem zud ɣikan. Ɣilad luqt nna skreɣ ɛlama, ackiɣ s uzdar. Hal ṣṣawt lli ntcejjel tlla ɣ uzdar. Hadi ɣ mskreɣ ɣikan ra wen tbayn. Tẓrit. Luqt nna udriḥ i lvidyu ɣikan tsxdmeɣ. Hatin ibda ɣilad. Mani kan kidaw, ac kidaw, mat kidaw, ayaw, waw, waw. Tẓrit tarjama hatin. Ya dik, matalan ur iyi-iɛjeb nekki l'audio, riɣ ad as-ɛawdeɣ, ma tskart, kliki fell-as, tadrt i supprimer, hati tmḥa. Itmḥa, tackit daɣ s lblaṣt lli s trit ad gis tebdut. Tadrt nit daɣ i record. Hati, ad daɣ i record. Lakin trjmt daɣ kra n rrusum. Arni trjmt ar tgiddit, imik s imik. Kan iga. Ih, nftariḍ matalan, daɣ matalan, nra nskr matalan lvidyu, f iggi lvidyu, zud ɣiklli tskr xtta dɣ ttṣwira, tẓrit, tskr lvidyu, tskr fell-as tattṣwirat-ns meẓẓin ufella, yeɛni maci ttṣwira-ns han. يعني نتان يكا الفيديو ياضنين ار كيس ساوالن زون غير la cam زعما. تصويرة ختا تكا تصويرة الكاميرا، ولكن نكني نزدار ا نسكر الفيديو ف يكي الفيديو. يعني غايلي كولو يرخان زود غيكلي اون نشرح غ البرامج لي زوارن، ار تكا تاسيت الفيديو تلوحت ت نيت ف يكي الفيديو نيت، يعني بحال بحال نفس الطريقة. هاتا هاد نيت داغ ناسي كتا نكني كرا الفيديو نلوح ت ف يكي ن غاين. مثلا نمز دا الفيديو، نفترض نكني كرا الفيديو مثلا. هذا سي الفيديو ن خيرات نيت. مثل الحاجة. حيدة، حيدة. حيدة وين؟ أنت الحاجة هنا، اي والله. حيد، حيد، حيد. طلق. حيدة وادي تحصرت يا الباكورة. قرينا. حتى سيغ من المهم بلاتيك هذا داير غير باش اسكر import. اشكو حتى هكا تزاد سيسلو في الفيديو. اسكر import مثلا، نختار كرا الفيديو غيد. هذا نمز غواد نيت. الفيديو الجديد يعني لوحغ تين. اكتب انا سيدي خطا تشكد الفيديو. تختار غير الفيديو، انا نختار الفيديو نكريان. تختار هو تقاد غير لي سيسي الفيديو الساعة لي. غاصل لي من الساعة لي. ها سيدي باينك دغيا تزريت. هاتا سي غير هاد لوحغ تين ف يكي ن غواد يا. تريد داغ تلوحت ف يكي نس، تريد تسغليت ف يكي نس. تزريت البلاصة تريد تركز تلوحت الفيديو. يعني واخا تسكرت حتى الفيديو ف يكي الفيديو، ف يكي الفيديو، ف يكي الفيديو. اكي تشبعت. غير هو دايما تيغو غينك. دايما الفيديو الاول انت نيت تينغو فلا. انت نيت تبان التصويرة. داكشي علاش، دغيا علاش الفيديو، ار تكليكيت في الفيديو لي زوارن الا نحو فلا كله. تسكرت اسني دغيكا ار تشكات la souris يخف نس، يخف نس نجرو دغيكا باش تسمزيت التصويرة. غاستو كان تسمزيت تدرت تحت الزوم نس، زرت استي تسمتي تكست البلاصة نا تريت. استي مثلا في البلاصة نتفروختا. سكرا غاس مثلا غيكا باش اسولتي مغور شوية مثلا. مثلا كايا. هاتين، ها غير هاد الفيديو الا ف يكي الفيديو. خصني شحال غير هاد السيني تسن. ودر غير espace. زريت فيديو يخدم ف يكي الفيديو. هاكاك. ما السوري غير من غيدا. وكذلك الموسيقى. نفترض نكني دقيت مثلا الموسيقى، من بعد تريد كيسكت مثلا الصوت نك د الموسيقى مثلا. الصوت نك د الموسيقى. الصوت هذا راه تيليه غين. الصوت راه تيليه غين. نفس الحاجة، تزرد هذيك مثلا l'audio، غدو l'audio، غدو l'audio، غدو l'audio. ال programme دروك درسي لا فان واخا سكرت l'audio غدو زير كي اردوغان تشبعت. يسماني كاساونيها. واخا، نسكر، أبدا غنسكر كرا ن التسجيل الصوتي باش أون يبين البلان. بلاتي، حيد، حيد هدايا. غادي نحيد هدايا. حيد، حيد. وايا. حيد الباكور هذا. غير مثلا، هذا نسجل الصوت. هاتي واحد، جوج. انطلاق. هذا هو نسكرت. يعني كشا هو انت الصوت نت. مثلا لا نغير الصوت، ولا نحبس الصوت نغير. ناسي غير l'audio، نسكراس نبي الصوت، مثلا زوان كليكي، ايه، كليكي فوق دوز الدري، خصها تكليكي فوق وان وفلا. انت وان وفلا، الا يكي الفيديو. ماني كسرت تغليت سوفلا، ايه. هكا تسغليت ختا نتوزمت la souris. ارتي الساقليت سوفلا، ارتي الزوت سوزدال، كنا تريد. فهمت؟ اللي كده هو في الفيديو فلا، تكراسني دغيا باش نبي الصوت. تنبي الصوت. ممكن صغير سوزدال، ولا غير داك الصوت اللي نسجل نكون ياك. ها الصوت اللي نسجل نكوني. تريد تفلاس لوحت كرا الموسيقى. هاتي نفس الطريقة تاعها. مثلا الموسيقى دغيا. نزدار خصني داوي خص الدونس. هاتين غيلاد الموسيقى، الصوت. انطلاق. هذا. زريت ها الموسيقى، الصوت تسمونت كلو غ يات البلاصت. تريت ا تسوريت غ يات البلاصت، تريت ا تسوريت غ يات، إنا كيعجبن ا ت تلوحت كيس. نتو الفيديو، زدت الفيديو، الوقت إنا ك اللي يعجبن، كيس الباكوران. ايوا. صافي، غادي كاع. المهم، هذا السؤال غا مانيك س تسفوغت الفيديو، وقت اللي كملت. هاد تشكد اسيدي صغير. مانيك س تسفوغت الفيديو، تلوحت export، هاتي حبيت نكي غير. زرانت هاتي export. تيارا س وخضار وفلا كل export تيارا غين. ا فلاس تكليكيت. لا فيك كين الشاشة كلو وفلا. تا دارت export غاد تسفوغت الفيديو. اكيد تيني اختار غير ما تريت مثلا. صافي، ار يسكر غير تريت تسكت مثلا. غير تريت اس يستقل اد اك يزر الفيديو ياك ور كيس يلا الكوبيرايت، تجيت. ور تريت، تقنت خطا. هاي كان. صافي، ار تسكرت. ار اك يتيني غيد ماني تريت ان كيس تلوحت الفيديو الوقت نا يقاضى. ا فلاس تكليكيت ف الدوسيات. نيغ اس نكي مثلا غيد. الفيديو الوقت نا يكمل ريغ اد يضر غيد. صافي، تشكيد نيت غيد تا درتي export. هو درت export، تقلت سيس ار اكود يكمل كل زاد راه غير شويه وين غادي نسكر. إذا كانت تشرح. لا، كذا قال خيرا. أو خصو خصك راه. واش صنع؟ ملي عاون المقدمة، تسكت الموسيقى، تتبيت، تسمونت. بالنسبة لختان ماستينين، الخاتمة تا نتات دار سكات نفس زوند المقدمة، تا نتات دارت تسيت غار التكستات، تبادلت الكتبة س تعرابت ولا إنا تريت، تكتاس نتا داغ الموسيقى، اشتركوا غير، صافي. تصاورت نتنتي مانيك س ار تنت تلوحت، ار تنت تلوحت، ار زوز غير تلوحت الفيديوهات، بحال بحال. مانيك اس تبيت التصاور، زوز غير تبيت الفيديوهات، بحال بحال، تا درتي خطا. عندك كرا الحوايج ياضنين، تزرت تكتشفت غير كي وكاين مثلا voice change، وهذا راه كيسبدل، سميتو، راه كيسبدل النبرة ن الصوت. غير داك استفدت الاعدادات، النبرة ن الصوت مانيك س تريت تسبدلت. يعني كون غير نشرحها غير اللي قال المهم، اما غاني ظني تسند غير كي واحد هكا تدرت خطا ما تلقى، خطا ما تلقى. هادي راه تسند. غويد دا غير خصك تنتج غير اشكو غويد. راك تقلب الصوت ريت يتسمع غير ومزوغ ولا متايقان. غادي قال المهم. لانت كرا الحوايج ور كينت المهم، لانت غير ورا سينتي تخدم بنادم. غير سي تخدم بنادم بزاف، هاتي ملي غاونت. ظن غير البلاصة، ظن غير غماس نتا في الآخر، ديك درتي الفيديو. باش تفهم الاعدادات الفيديو، تا درتي السهم من الجنب. هاك ديك كذا ختي، animation دا غير ديك راه كيزي دا غير المؤثرات ياضنين الفيديو. غير دا، تلعبت غير الألوان، تريد دا تقلبت الألوان سيفاش سنك الفيديو. لاخطة ديالنين freeze. Freeze نتا ما راك تسبيت دات كرا لقطة الفيديو، مثلا كرا لقطة تريد تسكر التصويرة ولا تريد تسبيت، راه درتي خطة. ازو كان درت داك تغيط الواحد نزو التصويرة. اكو دان الزر تسيس تلعب ديك النادريد. فهمت؟ ولا مثلا يقدر كلا مثلا فيديو، نفترض نكوني لا دارك الفيديو، تريد تحولت من الفيديو تصاور، مثلا، هاك تسيت على اللقطات، تسكر ديك التصاور، تكتسن transition، تسفوغت نيت، زود غيكا، ار سكرت freeze، تسود داخل التصويرة ناض تريد، تسكرت freeze، سير تمسحت الفيديو، غامانك غير تصاور، سكرت قداسنا كود transition، تسفوغت نيت الفيديو نتصاور. تلا داخل تاد mirror، mirror هاد نتات. تريد تسقلبت الفيديو. مزريت. غير كتني مي غير دي ولا غي، غير لا دي ولا غي. تلا خطة ديال ماني كسرت تصدورت الفيديو. هاتي ولا مزريت غير بلا داك الفيديو يعوج هاتي تسقدات. خطة دا crop تحكمت في سميتو. Crop هادي خدمة داك تسكت ال zoom نكر اللقطة. راه سكر ديك ال zoom مثلا. راه تمص دار البلاصة اللي تريد تزوميت. درت نيتي confirm. راك نيتي تزومي. ولكن خصها تكون على بال. مثلا غير تسكرت ال zoom يكرا اللقطة. تريد تسكرت ال zoom يكرا اللقطة. خصها الزوار تمص اللقطة اللي تريد تسكرت ال zoom. مثلا كي اللقطة. مثلا تلا من غير دار غير. بلاتي، باش السوري غانا قال لي. تريد اي لو قلنا تغلط كرا الحاجة تريد السوري قال لي تدير داري السهم هادي. تريد تسوري دي قدا. مثلا تريد تسكر ال zoom كرا اللقطة، خصها الزوار تبيت الفيديو باش تسكر ال zoom غير اللقطة اللي تريد وحدوت. نتي. Matalan nekki ɣid aɣ tlla llaqṭa-an, riɣ ad skrɣ zoom waḥdu, rad kad klikkiɣ f llaqṭa-ya, skrɣ as nit crop. Xtarɣ nit akudan llaqṭa lli s riɣ as tẓumiɣ mzyan. Matalan nẓumi f iggi n ttṣwira-ad neɣ tad meẓẓin, neɣ tad lli meẓẓin matalan. Ra nskr confirmer. Tẓrit s tɣil ad tẓumi. Ẓr, tumẓ kullu ccaca. Nayt mas. Aḥal copyright. Lmuhim. Wa gad lxir d aytma, ad ur ttut ad tskmem like, d yan lictirak lqanat, Yasin Agurram HD. Ad ken-iṣreḥ Rebbi, ad iɛawen Rebbi, awa ɣadi nɛellem ɣir lmuntaj. Xṣa ɣir libdaɛ. Iɛawen Rebbi, taḥiyati.